Kimi yemeğini, kimi salatasını çok seviyor. Pazarda tanesi 3 liradan satılan brokolinin faydalarını getireceğiz şimdi ekranınıza. Hadi vitamin deposu brokoli hadi. Brokoli sever misiniz efendim? Çok severim. Nasıl tercih ediyorsunuz? Ya genellikle haşlama olarak tercih ediyorum. Gerçekten de çok da sağlıklı. 1 kilo yiyor haftada. Dün akşam bitmişti, şimdi alacağım geri. Çok faydası var, ben de seviyorum. Seviyorum ama pek evde yemedikleri için almıyorum. Salatası, çorbası, yemeği. Brokoli tüketmenin çeşidi kadar nedeni de çok. Lahanagiller familyasının sağlığa en faydalı olanlarından biri brokoli. Kimileri için tadı ve kokusu hoş gelmese de sağlıklı bir yaşam için olmazsa olmaz gıdalardan. Ben bilmiyorum o kadar faydasını ama güzeldi, yani yiyildiği zaman güzel yiyiliyor. Nasıl tercih ediyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz brokoliyi? Yoğurtla Genellikle salatasını tüketiyorum. Genellikle salatalarda. Evet, Lezzetli oluyor mu? oluyor. Sağlığa da çok faydalıymış. Evet, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Brokolinin içerisinde hastalıkların bir numaralı düşmanı antioksidan bulunuyor. Bu da doğal antibiyotik olarak geçiyor. Hatta yapılan araştırmalarda kansere bile iyi geldiği saptanmış. Çünkü kanserli hücrelerin sayısını azaltıyor. Uzmanlar özellikle haftada en az 2 kere tüketilmesini öneriyor. Özellikle kalp damar hastalarının, işte gebe kalmayı düşünen bayanlarımızın kanserden korunmak için bizim haftalık yaklaşık 200 gram kadar brokoliyi aslında tüketmemiz gerekiyor. Bu çiğ olabilir, haşlanmış olabilir ama biz çok fazla haşlandığında suyunda kaldığı için vitamin ve mineralleri istiyoruz ki ya buharda pişirelim ya da haşladıktan sonra suyunu dökmeyelim, suyunu tüketelim. Suyunu da dökmüyoruz. Suyu bile faydalı. Ne demek, brokolinin suyu da güzel. Brokolinin içerisinde K vitamini de var. Bu da beynin hatırlama ve kabiliyet bölümünü güçlendiriyor. Düzenli tüketildiğinde unutkanlığı önlüyor. Soğanla baharatla kavuruyorum. Ne kadar bir tüketiyorsunuz? Yani haftada 1 kere 2 kere tüketiyoruz. Güzel onu yıkıyorum, buhara koyuyorum. Haşlama gibi. Çok azıcık suyla onu böyle şey yapıyorum. Öbürüyle de karıştırıyorum. Zeytinyağı, sarımsaklı yoğurt üstüne biraz da limon. Öyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Benim tiroidim var ama çok seviyorum. Yiyorum yani, çok yararlı. Yüksek lif ve düşük kalorili olduğundan diyet listelerinde de başı çekiyor. Zayıflamaya yardımcı oluyor. Ayrıca kalsiyum deposu kemik gelişiminde önemli rol oynuyor. Yani tok tutucu özelliği var. Bir kere sebze olduğu için zaten lif içeriği de yüksek. Bu yüzden de biz bolca listelerimizde yer veriyoruz. Brokolinin içeriğindeki omega 3 ise kalp, göz ve kas rahatsızlıklarına iyi geliyor. Depresyona karşı savaşıyor. Sağlığının yanı sıra gençleştirici etkisi de bulunuyor. Cilde oluşabilecek her türlü zararlı etmenden koruyarak elastik yapısını güçlendiriyor. Bu da ileride oluşabilecek kırışıklıkların önüne geçiyor. Cildin arınması ve temizliğinde de aslında rol oynayan bir besin brokoli. Bununla birlikte sülforafan dediğimiz bir madde var içerisinde. Bu da bizim aslında ekrem rahatsızlıklarına karşı savaşmamızda rol oynuyor. Brokoli her mevsim çarşı pazarda, tezgahlarda tanesi 3 liradan satılıyor.